بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай мухьаррар аьлла долу жайни чуьра вай хьадис мажлис дӀайолор ю вай. Ткъа тахана вай ламаз эцар тӀекхаьчча вай, ламаз оьцуш долу дакъа, ламаз суннаташ, фарзанаш, сифаташ, и дуьйцуш долу хьадисаш ду-кх уьш. ТӀаьхьа хьадис ду окху чу далийна, ламаз эцар хьокъехь, ламаз куц хьокъехь. ТӀаккха уьш вай, иншааллахӀ, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу ламаз эцар хьокъехь, цуьнгара деана долу мел долу суннат а, мел долу сифат, куц а хьаоьцур ду вай, цхьатера дерш а, Ӏадда дуьтуш а хьадисаш юкъахь долуш болу пайда хьаоьцуш дӀагӀур ду вай, иншааллахӀ. И коьрта хьадис ша Бухари, Муслим чохь деана долу Делан Элчан сифат дуьйцуш долу, муха олу цунах, уггар гӀарадаьлла долу хьадисаш ду вай, уггар гӀарадаьлла долу хьадисех хьадис иза Ӏусмани хьадис ду. Ӏусман, радияллаху Ӏанху, цунна хьадис ду, цо ламаз эцар гойтар дуй, гойта аьлча, я шен Хьумран бохуш хилла цунна, цунна лай хилла, иза хьа а кхайкхина, цуьнга хи да аьлла, цуьнга ламаз эца охьахиъна-кх иза. И хьадис, муха аьлча, мел долу хьадисийн бух бу-кх иза, ламаз эцар хьокъехь. Ткъа мел долу хӀума цу юкъахь, Делан Элчанера хьадеана долу ламаз эцар хьокъехь, Делан Элчанера хьадеана долу мел долу хӀума цу юкъахь хьахдина-кх цо, доцца аьлча. ТӀаккха и кхоччуш эр ду-кх вай цунах, муха олу цунах, кхоччуш дерг ду, мегар дерг ма дуй, именно кхоччуш дерг дуй, максимально эр ду-кх вай цунах, мел долу суннат юкъа лоцуш, иза Ӏусманса гойтина долу ламаз эцар ду. И ламаз эцар муха ду хьуна аьлча, Ӏусман, радияллаху Ӏанху, хи да аьлла, вахийтира боху Хьумран. 37-гӀа долу хьадис ду хӀара окху жайни чохь. ТӀаккха вахийтича, бивадуин, хи да аьлла, ламаз эца хи да аьлла вахийтира боху, фатаваддаа, иштта ламаз ийцира боху Ӏусмано шайна ган а гойтуш. فغسل كفيه ثلاث مرات, ши куьг дилира боху цо кхоуза. Ламаз эца дӀаволаллай. Ши куьг дилира цо кхоуза. ثم تمضمض واستنثر. Цул тӀаьхьа бага мерчу хи кхерзира боху цо. Бага мерчу хи кхерзира цо. Кхузахь масуз кхерзина аьлла, окху хьадисехь деана дац, амма иза кхоуза кхорзуш хилла билгал долу. ТӀаккха баги мерчу хи кхерзира боху цул тӀаьхьа. ثم غسل وجهه ثلاث مرات. Цул тӀаьхьа юьхь йилира боху Ӏусмано кхоуза. Юьхь йилира боху. ثم غسل يده اليمنى إلى المرفق ثلاث مرات. Цул тӀаьхьа аьтту куьг дилира боху гола тӀе кхаччалц. Яра мирфакъ ю, гола тӀе кхаччалца, иштта гола тӀе кхаччалца куьг дилира боху цо. Цул тӀаьхьа ثم غسل يده اليسرى, аьрру куьг иштта дилира боху цо. ثم مسح رأسه, цул тӀаьхьа коьрта масхь дира боху цо. Масхь дира боху. Иза масуз дина аьлла деана дац. Иза цхьаъ деш ду, масхьа цхьаъ деш ду коьрта. ТӀаккха и масхьа иштта хьалхара дӀаволаллай, тӀехьа дӀа а хьой юха, хьан юха дахьаш ду-кх иза, иза а вайн билгалдийр ду кхечу хьадисехь. ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين, и хьорк тӀе кхаччалца ког билира боху, аьтту ког билира боху Ӏусманса. Хьоркаш тӀе кхаччалца. ثم غسل رجله اليسرى مثل ذلك. Иштта аьрру ког билира боху кхоуза, аьтту ког ма-биллара. ТӀаккха цо элира боху Ӏусман, ша ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа, хӀинца вайн билгалдаьлла ду, куьйгаш дилар ду, бага мерчу хи кхарзар ду, юьхь йилар ду, ши куьг дилар ду, ши ког билар ду. ТӀаккха уьш массо а кхоккхуза юьлуш ю, коьрта масхь доцург, массо а меже, юьлуш йолу меже кхоккхуза юьлуш ю. ТӀаккха Ӏусманас элира боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сайн ламаз оьцуш гира боху, яра санна ламаз оьцуш гира шена. Иштта Делан Элчано оцу хьисапехь ламаз ийцира боху. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано цул тӀаьхьа элира боху, ша ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа, Ӏусман дукха дуьйцуш: من توضأ نحو وضوئي هذا. Ас ма-эццара ламаз оьцуш, ас ма-эццара ламаз оьцуш, ثم قام فركع ركعتين, цул тӀаьхьа хьалагӀеттина ши ракаӀат суннат ламаз дохь цхьаммо. لا يحدث فيهما نفسه. Цу юкъахь хан ца йолуьйтуш, ламаз керара ца долуьйтуш, тӀаккха юкъе къамелаш ца деш, аьлла-кх цо: غفر له ما تقدم من ذنبه. Цунна дӀадахана долу мел долу къиношна гечдийр ма ду аьлла. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисехь билгалдина, ламаз эцар билгалдина, ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа, то есть ламаз арканаш, эцар арканаш билгалдина, Цул тӀаьхьа ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа деш долу ши ракаӀат суннат ламаз билгалдина. Иза суннат ду Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ду, тӀаккха иза чӀагӀдина деана ду Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза мел долу къиношна гечдеш, цӀанвеш, адам цӀандеш Ӏибадат ду аьлла-кх Делан Элчано, кху хьадисехь билгал ма-дарра. ТӀаккха: «وكان علماؤنا يقولون: هذا الوضوء أسبغ ما يتوضأ به أحد للصلاة». Ибн Шихабс боху, я хьадис дӀадаьллачул тӀаьхьа, передатчикашна юкъера ву-кх, Ӏелим саг ву-кх иза, хьадис дахьаш волу. Цо боху, тхан Ӏелимаш наха, вай Ӏелимаш наха олар, хӀара ламаз эцар уггаре а кхочуш долу ламаз эцар ду аьлла. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис а ду иза. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду, иза Ӏусманца гойтинарг уггаре а кхочуш дерг ду-кх. Уггаре а кхочуш йолу агӀо ю Ӏусманца вайна кху хьадисехь йийцинарг а, гойтинарг а. بارك الله فيكم. И ламаз эцар иштта ду шуна. И доцца хьахор ду ас, ламаз эцар иштта ду шуна. Ламаз эцарехь кхин сов даьккхина хӀума дац шуна, кхин дӀадоккхуш хӀума дац, кхин тӀетухуш хӀума дац. ТӀаккха цу юкъахь азкарш дац, цу юкъахь шахӀадатш дац, цу юкъахь кхин шийгара лелош хӀуманаш дац, ворта йилар дац, например. ТӀаккха и хӀуманаш доцуш ду шуна. ТӀаккха Ӏибадат ма дуй, Ӏибадат, ламаз эцар, дар, Ӏибадаташ ма дуй уьш. А Ӏибадаташ вайн ма хаара, Делан Элчано хьагойтуш ду вайн. Делан Элчанера хьаоьцуш ду вай иза. Вайн дика хетар аьлла ворта йила йиш йолуш дац вай. Вайн дика хетар аьлла азкарш деша йиш йолуш дац вай ламаз оьцучу хенахь. Кхетий? Цунаха и ламаз эцар Ӏибадат ду. Тахана, масалан, ламаз дар Ӏибадат ма-дарри, масалан, диъ ракаӀат доккху вай, пхиъ ма ца дой вай, дикох ду аьлла, дукхох ду аьлла, хазох ду аьлла, пхиъ ма ца дой вай, ялх а ма ца дой вай ракаӀат делкъа ламаз, масалан, бах вай. Вайга ма-аллара диъ ракаӀат до иза. Вайга ма-аллара диъ ракаӀат до иза. Ткъа цунаха иштта деана ламаз эцар хьокъехь ду вайн юкъахь даьржина, вайн юкъахь даьржина, масалан, и ламаз оьцуша шайгара цхьа хӀуманаш леладо-кх, и цхьа азкарш ду доьшуш, цхьа теттина цхьа доӀанаш ду доьшуш, масалан, ламаз оьцучу хенахь. Уьш цхьа а Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, бух болуш деана хьадис дац шуна, цу хьокъехь цо и доьшуш хилла аьлла, деша аьлла аьлла. Цхьаъ иза ду шуна. ШолгӀа, хӀинца вай хьадоьшур долу хьадисаш дуй, цу юкъахь цхьанна меттехь дац шуна иза. Я цхьанна мазхӀабехь дац иза, и хӀуманаш деша деза аьлла, масалан, боху вай. Деша дезаш хилча-м дика дара иза, вай доьшур дара, цхьа галдаьлла хӀума дац, Делан Элчано хьадеана хилча. И доцург а вай деша а доьшуш, Ӏаш ма дуй вай, ламазехь доьшуш вай, ламаз дӀа ма диркинехь доьшуш вай, тӀаккха рукуӀехь доьшуш, сужудехь доьшуш, ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа доьшуш, хьадеанарг и доьшуш ма дуй вай Делан Элчано. Амма деана доцург а вайгара леладан йиш йолуш дац-кх вай доцца дийцича. Иштта хьал ду шуна ламаз хьокъехь, ламаз эцар хьокъехь. Цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадисехьа, Ӏели хьадис ду, иза иштта девзаш хьадис ду, Ӏелимашна юкъахь девзаш хьадис ду, иза Ӏели хьадис, цо иштта ламаз оьцуш гойтина-кх цо, ламаз оьцуш Ӏамош гойтина-кх цо. ТӀаккха فغسل وجهه ثلاثا وغسل ذراعيه ثلاثا ومسح برأسه واحدة. Кху тӀехьа билгалдеш ду, окху хьадис тӀехь билгалдеш ду, коьрта масхь цхьа Ӏозбе ца дира цо аьлла. Цхьа Ӏозбе ца дира цо аьлла. ثم قال: هكذا توضأ رسول الله عليه السلام. Иштта Делан Элчано ламаз оьцуш иштта гинера шена, элира Ӏело, радияллаху Ӏанху. Яра хьадис Абу Дауд чохь деана ду. ТӀаккха юха яра цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадис дара. 30-гӀа долу хьадиса, 30-гӀа долу хьадиса Ӏамр ибн Яхья ал-Мазинис дийцина ду, шен дегара дуьйцу аьлла, Ӏабдулла ибн Зайда хеттира боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадиса, Делан Элчано ламаз муха оьцура аьлла. Делан Элчано ламаз муха оьцура аьлла. ХӀунда аьлча коьрта Ӏибадатча, Ӏибадат ма дуй яра. ТӀаккха Делан Элчано ламаз муха оьцу, коьрта хилла-кх царна. И цара хоттуш хилла, и цаьрга хеттича, Ӏелимашна хьадуьйцуш хилла, и сахьабаша хьадуьйцуш хилла, и сахьабаша хьагойтуш хилла иза хьадийцар сов. Иштта дийцина хьадисаш ду ерш. Цундела вайна хаа дезаш ду ерш. Ерш ахькамаша гӀоьртина хьадисаш ду ма элира вай доьшуш дерш. ТӀаккха бусалба сагана хӀора дийнахьа цунна тӀеӀитталуш долу хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха иштта цо, فدعا بتور, цо и тас хьада аьлла, хи хьадайтира боху. فتوضأ لهم فكفأ على يديه، فكفأه على يديه فغسلهما ثلاثا. И цо тас хьадайтира боху чохь хи долуш. Цара муха оьцуш хилла, церан гӀумагӀаш, иштта хӀуманаш ца хилла, церан хи тас чу хьадахьаш хилла, и тас чохьа, цу чуьра хьаоьцуш, ламаз оьцуш хилла-кх цара доцца дийцича. Ткъа цо гойтира боху, кхузахь хӀинца яра вукху хьадис юкъахь деана доцуш дерчарах ду яра. Цо и тас иштта раз а даьккхина, шен куьг тӀе а дуьттина, кхоузза куьгаш дилира боху. Цу чу Ӏоттале, куьг цу чу Ӏоттале, цкъа куьгаш дилира боху цо. Иза а суннат ду шуна. И тас чу куьг чу Ӏоттале, и куьгаш дилар дуй. Цул тӀаьхьа, ثم فغسلهما ثم أدخل يده في الإناء. Цул тӀаьхьа шу куьг чу Ӏуьттина ламаз эца волавелира боху иза тас чу. فمضمض واستنشق واستنثر ثلاث بثلاث غرفات من ماء. Кхузахь билгал дина, вукху хьадисехь билгал дина доцуш дерг, цо и мер чу, бага чу хи а кхерзина, кхузза хи кхерзира боху цо, хӀоране хи а оьцуш, керла хи а оьцуш. Цхьа Ӏоз бага мерш чу хи кхоршан цхьа Ӏоз оьцуш, шолгӀа оьцуш, кхоалгӀа оьцуш. Кхоуза хи а оьцуша, кхоуза бага мерш чу хи кхерзира боху цо. ثم أدخل يده في إناء فغسل وجهه ثلاثا. Иштта юха цу чу куьг Ӏуьттина хи хьаэца юьхь йилира боху. Иштта юха куьг Ӏуьттина хьаэца ши куьг дилира боху цо. ثم أدخل يده في الإناء فمسح رأسه. Цул тӀаьхьа коьрта масхь дира боху. Цул тӀаьхьа коьрта масхь дира боху. فأقبل بيديه وأدبر بهما. ثم أدخل, и кхузахьа масхь муха дина а гойтина кху хьадис юкъахь. Цо и хьалхара дӀавола а велла масхь дечу хенахь, хьалхара дӀавола а велла, тӀехьара дӀадахийтина, юха хьаюха дайтира боху ши куьг. Иштта дира боху масхь. То есть хьалхара мас йоллачи дӀадолалла ши куьг, цул тӀаьхьа тӀехьа агӀора уккал чу дӀа а доьду, юха хьаюха доху ши. ثم أدخل يده في الإناء فغسل رجليه إلى الكعبين. Иштта хьорк тӀе кхаччалца ши ког билира боху цо. Иза дехьа деана ду. فقال: هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ. Иштта Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз оьцуш гира шена, элира боху цо. ТӀаккха, وفي رواية: فمضمض واستنشق ثلاث مرات في غرفة واحدة. Вукху риваят чохь деана ду боху, цо цхьа Ӏоз хи хьаэца, кхоуза бага мерш чу хи кхерзира аьлла. Цхьа Ӏоз хьаэца, цхьана цхьа Ӏоз хи хьа ца оьцуш. Иза цигахьа кхечу риваятехь деана. فبدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما إلى, иза элира вай, иза хьахдира вай. Иштта яра 33-гӀа долу хьадис дара. Ламаз эцар хьокъехь. Яра и уггаре муха оцу бух буй, и ламаз эцар хьадисаш дуй, цу хьадисийн бух, бахаш ду шуна ерш. Бахаш ду шуна. Мел долу ламаз эцар деана долу хӀума дуй, цу кхаа-деа хьадис тӀе тевжина ду. Коьрта хьадисаш уьш ду, сифат дуй, ша ламаз эцар сифат эр ду кхой цунах. И сифат окху хьадис чохь деана ду. ТӀаккха 40 долу хьадис чохь хӀун деана? Иза Ӏабдулла ибн Зайда дийцина, иза хьадис ду, ибн Хьасим, يذكر أن رسول الله توضأ وفيه, цу тӀехь, кху тӀехь хӀун аьлла цо, مسح رأسه بماء غير فضل يديه, боху, وغسل رجليه حتى أنقاهما, боху. Яра кхузахьа коьртахь масхь дечу хенахьа керла чу куьг Ӏуьттина, керла куьг царна, то есть керла хи хьаэца дира боху цо масхь дуй коьртахь деш долу. وغسل رجليه حتى أنقاهما. Иштта ши ког цӀанбаллалца ши ког цӀанбилира цо боху. رواه مسلم. Яра Муслим чохь еана риваят ю. Яра окху хьадисехь деанарг, и коьрта масхь дечу хенахьа отдельно хи хьаоьцу кхаъ доцца дийцича. Иза суннат ду Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана. Цул тӀаьхьа 41 хьалхара хьадис ду. Ӏамр ибн ШуӀайбу, عن أبيه عن جده, шен дедегара дийцина хьадис ду. أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна тӀе цхьа саг веара боху цо, فقال: يا رسول الله، كيف الطهور؟ аьлла. Ламаз эцаш гойтахьа шена, ламаз муха эца деза аьлла. Ламаз муха эца деза дийцахьа шена аьлла. فدعا بماء في إناء، فدعا بماء في إناء فغسل كفيه ثلاثا. Иштта хи хьада аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта шен ши куьг дилира боху кхоуза. ثم غسل وجهه ثلاثا, юьхь йилира, ثم غسل ذراعيه ثلاثا, цул тӀаьхьа ши пхьарс билира, ثم مسح برأسه, цул тӀаьхьа корта тӀе масхь дира, وأدخل إصبعه, кхузахьа, окху хьадисехь деанарг хӀун ду, керла, وأدخل إصبعيه السباحتين في أذنيه аьлла. Шен указательный пӀелгаш дуй, указательный пӀелгаш лерг чугӀало агӀор цӀанйира боху цо. Лерг чугӀало агӀор цӀанйира боху. ومسح بإبهاميه ظاهر أذنيه. Амма нана пӀелг буй, цуьнан царна тӀехьара, лерг тӀехьара цӀандира боху. Иштта цӀандина-кх цо иза. Иштта цӀандина-кх цо иза. Иза, то есть указательный пӀелг лерг чуьра цӀандина, нана пӀелгаца лерга тӀехьара цӀанйина. ثم غسل رجليه ثلاثا ثلاثا. Цул тӀаьхьа кхоуза когаш билира иза боху цо. ثم قال: هكذا الوضوء. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, ламаз оьцуш гина шена. فمن زاد على هذا, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, ша боху кхузахь: иштта ду шуна ламаз эцар аьлла. Хьовсалаш. Иштта ду шуна ламаз эцар. Кхузахьа окху хьадисехь вайн билгалдаьлларг хӀун ду, лергаш а дилар суннат хилар ду. Лергаш а дилар суннат хилар ду. Ткъа Ӏеламнаха и лергаш юьхьа царна дила мегаш ду аьлла. Отдельно хи хьаэца дила йиш ю юьхь йиллинчул тӀаьхьа. Амма я юьхь йиллинчул тӀаьхьа масхь дечу хенахь дилла йиш ю. То есть иза дилличхьана или куьг хьаькхчхьана мегаш ду-кх цигахь. فمن زاد على هذا, кхул совдеккхина, кху хьадисехь муха деана: ومسح بإبهامه وأدخل، ثم غسل، ثم مسح برأسه, корта масхь динчул тӀаьхьа хьахдина ду-кх и лергаш кхузахь, кху хьадисехь. И масхь, масала, ахь дан а дина, ахь масхь дан а дина, цул тӀаьхьа сразу ши лерг цӀано йиш ю хьан. Ши лерг цул тӀаьхьа сразу цӀано йиш ю хьан. Ткъа Делан Элчано элира боху: هكذا الوضوء аьлла. Иштта ду шуна ламаз эцар куц аьлла. فمن زاد على هذا أو نقص فقد أساء وظلم. Я кхунна тӀе совдеккхина тӀе а ма детта, я кхул кӀезга а ма де аьлла. Ворта цу юкъе ца йоху, ворта юьлуш яц, ворта юьлуш яц, ворта йиллар Делан Элчане деана дац. ТӀаккха فمن زاد على هذا أو نقص فقد أساء وظلم. ТӀаккха йира ас шуна гойтина долу ламаз эцар дарий, оцу ламаз эцаран шайгара цхьаммо цхьаъ тӀетухахь боху Делан Элчано, я цу тӀера цхьаъ дӀадаккхахь, кӀезгдахь, кхочуш ца дахь боху ду-кх, цхьаъ ца юьлахь цу юкъера, فقد أساء, ледарло ю шуна цо, вон гӀиллакх ду шуна цо гойтинарг боху Делан Элчано, أو وظلم, зулам а ду шуна цо динарг аьлла. أو ظلم وأساء. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара тӀедетта а, шегара дӀадаккха а бакъо ца хилар гойту-кх цо. ТӀаккха ثم قال: هذا الوضوء، فمن زاد على هذا فأساء وقد تعدى аьлла дош а деана боху, таӀадда боху, доза хадийна боху ду-кх. Доза хедош ву шуна шегара тӀедетташ верг а, шегара кху тӀера дӀадоккхуш верг а боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Муслим риваят чохь. Иштта, ер дуьххьара деанарш, вай хӀинццалц дийцинарш, уьш ламаз эцар куц дара Делан Элчане деана долу. Ткъа цу юкъахь цхьаннахь тидам бирий аша? Цу юкъахь цо цхьа азкараш доьшуш хилла аьлла, я цо цу юкъахь дуьӀанаш деш хилла аьлла, я цо цу юкъахь оцу диъ-пхиъ хьадис юкъахь ворта йиллина аьлла, масалан, ца деара-кх вайна. Цунах иза Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, деана дац иза. Цул тӀаьхьа цхьацца хьикматаш дуй, цу ламаз хьокъехь, цу ламаз эцар хьокъехь долу хьикматаш, уьш Делан Элчане дешнаш дарх цо. 42-гӀа долу хьадис ду Абу ХӀурайрас дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم لينتثر, элира боху. Шаьш ламаз оьцуш хилахь нагахь санна, элира боху Делан Элчано. Яра Делан Элчан дешнаш ду. Кхул хьалха хилларш Делан Элчан ламаз эцар дара гойтуш цо. فليجعل في أنفه ماء. Мер чу хи кхарза диц ма лойла шу боху Делан Элчано. Мер чу хи кхарза диц ма лойла шу, ثم لينتثر. Цул тӀаьхьа мер чу хи хьала а оьзна, дӀатугӀийла аша боху. Муха ца, мерш дӀайогӀуш санна, иштта дӀатугӀийла аша боху. لينتثر боху, мер чуьра хи дӀатухар ду. Иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, суннат ду. ЦӀанбар бу, мар цӀанбар, хӀунда аьлча иза Делан Элчан иза билгалдийр ду. ТӀаккха 43-гӀа долу хьадис ду, кху чохь деана долу, ан Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: إذا استيقظ أحدكم من منامه, шаьш Ӏуьйранна самадевлча, нагахь санна шу Ӏуьйранна самадовлахь, боху Делан Элчано. فليستنثر ثلاث مرات, боху. ТӀаккха мер чу хи кхорзийла аша Ӏуьйранна, шаьш самадевлла мер чу хи кхорзийла аша, ламаз оьцучу хенахь ду-кх иза. Кхоуза мер чу хи кхорзийла аша, боху Делан Элчано. فإن الشيطان يبيت على خياشيمه. ТӀаккха и шайтӀа оцу мер чохьа буьйса йоккхуш ду шуна, боху. Буьйса йоккхуш ду. Цунна юьжа меттиг, дуьжа меттига ци чохь ю шуна, боху. То есть боьха меттиг ю иза боху ду иза. Цундела боьхалла вовшахкхеташ меттиг ю иза боху ду. متفق عليه, Бухари, Муслим чохь барт хилла хьадис ду. Цундела шайтӀан меттиг йоха йоккха доцца дийцича, и меттиг цӀана а йина, хьайн мар цӀана а бина дуй. Иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана суннат ду. 44-гӀа долу хьадисехь хӀун боху Делан Элчано: إذا استيقظ أحدكم من نومه, шаьш Ӏуьйранна самадевлча, فلا يغمس يده في الإناء, вай хӀинца хьалха хьахдира-кх, куьг чу а ца Ӏуттуш, цкъа хи тӀедотта аьлла. Тас раздаьккхина тӀе хи дуттуш хилла аьлла. Иза ду кхузахь дуьйцуш дерг, Делан Элчанца амар ду кхузахь деанарг. Делан Элчанера деана амар ду: فلا يغمس يده في الإناء, хи чу куьг ма Ӏуттийла аша, боху, Ӏуьйранна самадевллачул тӀаьхьа. حتى يغسلها ثلاثا, шаьш и куьг диллалц кхоуза. Кхоуза и куьг диллалц. فإنه لا يدري أين باتت يده, боху Делан Элчано. Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду иза. Шуна ца хаьа, шу куьйго буьйса мичахь яьккхина. Шу куьйго буьйса мичахь яьккхина ца хаьа, боху. ТӀаккха иштта риваят ю: وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يده قبل أن يدخلها في الوضوء فإن أحدكم لا يدري. Иза хьадис ду. Ира Бухари чохь ду: «إذا استيقظ أحدكم من النوم فلا يدخل يده في الإناء حتى يفرغ عليها مرتين أو ثلاث». Шозза я кхузза аьлла кхоалгӀа риваят чохь, шозза я кхузза куьг диллалца хи чу куьг ма Ӏуттийла аша аьлла. То есть и куьг бехке меттигах Ӏоттаделла хила йиш йолуш ду, боьхача Ӏоттаделла йиш йолуш ду. ТӀаккха и куьг хьо наб кхеттачул тӀаьхьа бохург ду-кх иза. Наб кхеттачул тӀаьхьа, хьо наб йина самаваьлча бохург ду-кх иза. Наб йина самаваьллачул тӀаьхьа куьйгаш дилла дезаш ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгаш дилла дезаш хилар билгалдина. ТӀаккха куьйгаш боьха хила йиш ю аьлла ду-кх иза. Цундела ша йоӀам яалай, ша цхьанхьа и куьг тохалай, дилар иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйранна сама ма ваьллехьа, суннат хилар билгалдина-кх вайна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхидӀа доьлху вай. Делан Элчан амран хьокъехьа 45-гӀа долу хьадис ду, Лакъит ибн Сабрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша элира боху: «أخبرني عن الوضوء», аьлла. Ламаз эцарх лаьцна ши дош ала шега аьлла. Ламаз эцарх лаьцна хьахден шега аьлла. Делан Элчано шега элира боху тӀаккха, ша иза аьлча: «أسبغ الوضوء», элира аьлла. Кхоччуделахь ламаз эцар аьлла. Ламаз эцар тӀехь ледарло ма елахь, кхоччуделахь ламаз эцар аьлла. Ламаз эцар кхоччудар бохург ду, и «асбигъ» аьлла долу дош иза кхачаме куьг, ког дилар ду-кх иза юьхь а, массо а метте хи кхочуьйтуш. «وخلل بين الأصابع», цундела Делан Элчано цул тӀаьхьа билгалдина иза. ПӀелгаш юкъера цӀанделахь боху, иштта «بين الأصابع» боху иза ду. ПӀелгаш юкъера цӀанделахь, «وبالغ في الاستنشاق», бага хи кхорш хилалахь боху кӀорга, бага хи кхорш хилалахь. Масала, хар-хар деш муха хила бага хи оьцуш, хи кхорш. Иштта кӀорга бага хи кхорш хилалахьа, «إلا أن تكون صائما». Марха долчу хенахь доцург, аьлла, то есть кӀорга ма кхирзалахь боху цо. Марха долчу хенахь кӀорга ма кхарза хи, кхидӀа йолчу хенахьа, Ӏеха ламаз оьцучу хенахь кхачаме эцалахь, кхоччуш меженаш йиллалахь, юха хьайн пӀелгаш юкъийнаш, пӀелг юкъийнаш йиллалахьа, и хьо бага хи кхорш а хилалахьа, кӀорга боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха долчу хенахь доцург. Иза а Абу Давудс, Тирмизис, Насаис далийна, ну, Сунан чохь деана хьадис ду-кх иза. ТӀаккха иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, амар ду, хӀинца вай хьалха ма хьахдарий, ламаз оьцучу хенахьа, ламаз эцар кхочушдеш. ТӀаккха иза цхьа тӀехло мо, цхьа сихвелла, цхьа хӀу ду ца ховга леладан йиш йолуш дац цигахь. ТӀаккха юьллучу хенахь юьхь йила езаш ю, масалан, оккхузара хьан мел йолу чӀор дуй, хьан мел долу чӀор, масалан, юьхь юй, и хьан мас тӀера дӀайолаелла метте чӀенги тӀе кхаччалца, я лергаш тӀера, цхьана лерг тӀера, вукху лерг тӀе кхаччалца, меллиг юьхь ю. И мел йолу юьхь йила езаш ю, маж юкъера хи кхачийта дезаш ю, масалан, маж густой елахь. ТӀаккха, вай ма-аллара, лергаш чу хи кхорза ахь, коьрта тӀе масхь до ахь, тӀаккха пӀелгаш юкъийнаш юьллу ахь. Иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана суннаташ ду уьш. И кхочушдо-кх ахь, сихвала а ца гӀеш. Абу Дауд риваят чохь 46-гӀа долу хьадис ду, «إذا توضأت فمضمض», элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Ламаз оьцучу хенахьа бага хи кхарзалахь аьлла, амар дира боху. Ламаз оьцучу хенахь бага хи кхарзалахь аьлла, амар дира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «إذا توضأت فأبلغ في المضمضة والاستنشاق». Ӏайха ламаз оьцучу хенахьа, и багий мерий хи кхорзучу хенахьа, кӀорга кхарзалахь иза аьлла-кх, «ما لم تكن صائما». Хьо марха долуш воцург, кӀорга бага, мера хи кхарзалахь аьлла. Цхьа муха олу цунах, цхьа бага тоьхна а ца Ӏаш, хи бага тоьхна а ца Ӏаш, кӀорга бага, мерш чу хи кхарза элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха доцучу хенахь. Иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана амар ду. Иштта Ибн Ӏаббасигара деана: «توضأ النبي صلى الله عليه وسلم مرة مرة», аьлла. Бухари чохь, Тирмизи чохь, Абу Дауд чохь деана хьадис ду, малх санна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахьа «مرة مرة» ламаз ийцира боху. Иза хӀун бохург ду? Цхьазза меже юьллуш. ХӀора меже цхьазза юьллуша Делан Элчано ламаз ийцира боху. Цо хӀун гойту вай? ХӀинццалц Делан Элчанера деана долу хьадисаша уггаре кхачаме ламаз эцар дара-кх гойтинарг, Ӏусманас гойтинарг, Ӏелас гойтинарг, Ӏабдулла ибн Зайда гойтинарг. ТӀаккха и Ибн Ӏаббасо и мегаш хилар билгалдеш, цхьазза меже йилла мегаш хилар билгалдеш, масалан, сиха ву-кх хьо, лам хи кӀезиг ду-кх хьан, масалан, шийла ду-кх хи, тӀаккха бахьанаш ма дуй цигахь. Иштта меттехьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьазза меже юьллуша ламаз ийцира боху. Иза деана ду шуна. Иштта цунна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадис ду, 48-гӀа долу хьадис, иза а Бухари чохь деана хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «توضأ مرتين مرتين», аьлла. Шозза меже юьллуш, хӀора меже шозза юьллуш Делан Элчано ламаз ийцира боху. А кхузахь билгалдаьлларг хӀун ду вайна? Делан Элчано кхузза иза суннат хилла, и массо а хенахь лелош дерг кхузза йилар ду. ТӀаккха сахьабаша цунна ламаз эцар гойтучу хенахь, массо а хенахь гойтинарг кхузза йилар ду. ТӀаккха Ибн Ӏаббасо, Ӏабдулла ибн Зайди деана долу шина хьадис чохь, кхузахь Бухари чохь деана долу шина хьадисехьа, цара гойтинарг хӀун ду, Делан Элчано цхьазза юьллуш а ийцира боху, шозза юьллуш а ийцира боху ламаз. ТӀаккха цо хӀун гойту вайна? Иза мегаш хилар гойту. Цхьазза а йилла мегаш ду, шозза а йилла мегаш ду, кхузза а йилар суннат ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийнарг иза ду. Цунаха иза деана долуш ду вайн. Цул тӀаьхьа Ӏамир ибн Шакъикъ ибн Джамрас дийцина хьадис ду, 49-гӀа долу хьадис, кху жайни чохь Ӏусман, Ӏанин Наби Ӏусманас дийцира аьлла. Ӏусманас дийцира аьлла, вай хьалха дуьххьара хьадис а дийцира, дуьххьара долочу хенахь Ӏусман хьадис тӀе долийра кхо яра. Ӏусманас дуьйцу, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخلل لحيته. Ламаз оьцучу хенахь суннаташ ду шуна уьш, кхин хьагойтуш дуй Делан Элчано, ламаз оьцучу хенахь хилла долу суннаташ. كان يخلل لحيته аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маж юкъе хи догӀийтар боху. Иштта, масалан, хуьлийла иза, или иштта кӀелара хьала хуьлийла иза, я, масалан, хи хьаэцна, иштта маж кӀел лоцуш хуьлийла ахь иза хи, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла боху. Тирмизи чохь, Ибн Мажа чохь деана хьадис ду иза. ТӀаккха мажа хьокъехь, ليس به بأس، قال أبو، لا يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في تخليل اللحية حديث аьлла бо Абу Хьатимса, Бухариса, ша маж юй, маж юкъе хи кхачара хьадисех уггар гӀолехь долу хьадис яр ду аьлла. Уггар гӀолехь долуш долу хьадис яр ду аьлла. Цхьаболчара яра мегар долуш хьадис ду аьлла, цхьаболчара гӀийла ду аьлла, Абу Хьатимса маж юкъе хи хьекхарх лаьцна сецца билггал малх санна хьадис дац боху. Цундела яра хьадис ша Ӏелимашна цхьаболчара магадина, цхьаболчара гӀелдина хьадис ду яра. Яра вай хӀинца хьахдина дерг. Бухариса маж юкъ, мажах лаьцна долу, маж йиларх лаьцна долу, уггар гӀолехь долуш долу хьадис яр ду боху, гӀолехь дерг дац. Иштта хьал ду маж юкъе хи кхачийтар хьокъехь. Цхьа хьадис хьаоьцу вай, лергашах лаьцнарг. ТӀаккха Ӏан Шахр ибн Хьавшабо дийцина хьадис ду, Абу Умамас хьахдира аьлла, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الأذنان من الرأس аьлла. Ши лерга кортах ду шуна аьлла, элира боху Делан Элчано. كان يمسح رأسه مرة ويمسح المأقين. ТӀаккха иштта корта тӀе масхь дечу хенахь, цуьнан царний ши лерга цӀандора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. رواه ابن ماجه, Ибн Мажас деана ду яра, وسنان روى البخاري حديثا, иза элира вай, ليس بالقوي شهر مقرورا بغيره، والصواب أن قوله الأذنان من الرأس موقوف. Яра ша Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал сеццаг цуьнан къамелах дац, Абу Умамати къамелах ду боху яра. كذلك قال رواه أبو داود وقاله الدارقطني, Даракъутнис иштта аьлла боху. ЧӀогӀа дерг, яра ша къамел мавкъуф хилар ду аьлла. Делан Элчане марфуъ сецца дац, лергаш кортах ду аьлла. Цундела Ӏелимашна юкъахь ша разногласие ма ю, оцу лергаш хьокъехь дилар тӀехь ду, дац аьлла. Цундела цу хьокъехь деана долу хьадис Абу Умамати хьадис ду. Абу Умамас шегара Делан Элчанера ду аьлла, Делан Элчано аьлла аьлла ду яра, амма мелла а чӀогӀа дерг, Ӏелимашна олуш дерг, и хьадис ша Абу Умамати хьадис ду, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату, билггал сецца дац иза боху цара. Юха Ӏабдулла ибн Зайда дийцина, أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بثلثي مد فتوضأ. Ша Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, بثلثي مد فتوضأ боху. Делан Элчанна хи деара боху. بثلثي مد аьлла. بثلثي مد ша цхьа, масалан, цхьа ах литр хи ду-кх, масалан. Цхьа ах литр хи ду-кх мудд, масалан. ТӀаккха Делан Элчанна цунна кхоалгӀа долу дакъа деара боху. Масалан, 200 грамм хир ду-кх иза. فجعل يدلك ذراعيه. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, цуьнца ламаз ийцира боху. И хи Ӏена а ца деш, и, масалан, хи куьг тӀада а деш, и куьг царний, масалан, и меже тӀада а еш, يدلك, межен тӀе куьг хьокхуш, иштта ламаз ийцира боху, хи кхоа деш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра а ша, и, масалан, хи кхоа деш, и кӀеззиг хи царний ламаз эцар ду-кх иза. КӀеззиг хи царний ламаз эцар ду иза, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, иза деана ду, ша ламаз оьцучу хенахь хи дай мегаш дац, совнах хиш Ӏенадан мегаш дац, я хи хьадиллина, краник хьайиллина, гӀу дӀадетташ хи а долуша, ламаз эца мегаш дац. Ламаз оьцучу хенахь хи кхоо дезаш ду. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина а ду и шен уммат юкъахь нах хир бу шуна хин пусар ца деш аьлла. Ткъа цундела хин пусар дан дезаш ду. И мел дукха далехь хин пусар дан дезаш ду. Цундела ламаз Ӏа оьцучу хенахь, полный краник хьа а ца йоьллуша, меллаша хьа а йиллина хьайн тоъала, хьа а йиллина ламаз оьцу ахь. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта кӀеззиг хица ламаз оьцуш хилла аьлла деана. Иза-м хьашт долчу хенахь тахана леладан йиш йолуш ду иза. Хьашт долчу хенахь тахана леладан йиш йолуш ду иза. Масала, ламаз хи кӀезиг далехь, кхоо а деш, ламаз оьцу ахь. Масала, цхьа Ӏуза юьлу ахь меже, юьлучу хенахь цхьа зуьмти хи духьий, хьайн куьг тӀе и хи дӀасахьокхуша меже тӀа доькъу ахь, масалан. ТӀа дичхьана тоам ма хуьлу цунах. Иштта хьал ду, тӀаккха кхидӀа дисина долу ламаз эцар хьокъехь долуш долу хьадисаш, иншааллахӀ, вай кхана мажлисехь хьаоьцур ду. ТӀаккха шина декъе екъаелла хир ю вай ламаз эцар, ламаз эцар сифат, куц, фарзанаш дуьйцуш долу дакъа. بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.